largaron el premio Desert Wind. Sale rápidamente hacia la delantera el 4, Indio Electric, estira ventaja sobre el número 6, Karamichi. En la tercera colocación lo hace por la victoria de la pista el número 9, Rio Sounder. Por dentro se viene siempre del 2, Norteño Forsyth. Más adentro el número 1, Lord Lancelot. En el sexto lugar lo hace el número 5, Master of Master. Por dentro el 3, Che Siciliano. Abierto lo hace el número 8, Candidato. Abandonaron ya la recta del frente y va a haber lucha en la delantera. 4, Indio Electric, pequeña ventaja sobre el número 2, Norteño Forsyth. En la tercera colocación apareado el 6, Karamichi con el 9, Rio Sounder. Quinta colocación lo hace el número 1, Lord Lancelot. Por dentro se viene separando el número 5, Master of Master. Deja atrás el puesto de los 500 metros y con lucha de delantera. 4, Indio Electric. Por dentro hace el número 2, Norteño Forsyth. Abierto 6, Karamichi. Los competidores hacen su ingreso a tiro derecho final. Lo hicieron estos instantes con lucha de delantera. Por el centro de la pista lo hace el número 6, Karamichi. Por dentro el 2, Norteño Forsyth. Tercera ubicación lo hace el número 9, Rio Sounder. En el cuarto lugar el número 4, Indio Electric. De cuenta los últimos 120 metros prueba. 6, Karamichi va tirando ventaja sobre el número 9, Rio Sounder. Por dentro el 2, Norteño Forsyth. Pocos metros. Se pone 6, Karamichi, clara ventaja sobre el 9, Rio Sounder. Tercera ubicación para el 2, Norteño Forsyth. Cuarto el 5, Master of Master, y cruzaron el disco.